Catrin. Siwmai. Ti wedi cael diwrnod bisi, eddi? Fi wedi cael glas o ddŵr, fi'n tymlo bach yn well. Y greifi a pastry o'r fan. Ie, ni'n mynd i fynd mlaen at y grefi'n syth. So felly mae hwn wedi bod yn rostio dyn ni nawr am ychydig o amser. Mae eisiau chi rostio nhw rhyw 45 munud, ynddo fe? Felly, yn y gyd fi'n mynd i wneud nawr yw i rhoi hwn yn y sosban. A mae eisiau i ni nawr i ddefnyddio llwy fan hyn mwyn jyst rhoi hwn i gyd mewn fan hyn. A ni'n mynd i fod yn stwnsio hwn nawr mwyn cael yr holl blas y llysiau mewn i'r grefi, ynddo fe? Y llysiau'n feddal neis i chi ddod allan o'r popdi. Ydy. Felly hwnna sy'n mynd i roi'r blas wrth gwrs i'r grefi wedyn. Felly hwnna'n mynd mewn fanna. A wedyn at hwnna mae eisiau wrth gwrs blawd arno ni i dewhau y grefi. Felly ar ôl stwnsio, mae eisiau stwnsio bach ychydig fanna nawr tan bod popeth yn dechrau torri lawr fanna. Gret. 2 lwy fwrdd o'r blaw plaen yn mynd mewn. A wedyn mae dyn ni seidr. 500 ml o seidr yn mynd mewn. Mae eisiau yna lwy arno fi fan hyn nawr, jyst i gadw cymysgu'r cyfan. A wedyn, rhyw litr o stoc wedyn yn mynd mewn, stoc yn amlwg llyseuol. A wedyn, na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw dod â hwnna i'r berw. A i fyd ferwi am ryw 20 hanner awr, chymod, tan bod y blas yn melysu a bod chi'n hapus gyda'r saws yna fe. Llwch chi ychwanegu bach o halen a phipr a deiff lliw da arno fe. Os ych chi wedi coginio'r llysiau'n iawn, bod nhw wedi carameleiddio, deiff lliw hyfryd naturiol ar y grefi. Felly, ni'n mynd i gadw hwnna fyna. Nawr te, ni nôl nawr te dy'r parsel wrth gwrs. Nawr, mae dyn ni hwn fan hyn. Nawr, fi ddim yn mynd i dynnu hwn allan o'r clingffilm nawr gan bod ddim wedi cael digon o amser. So, ni'n jyst yn mynd i ddechmygu bod y clingffilm ddim mlaen, dy fe. Ond mae dy fi'r crwst fan hyn. Nawr, crwst pwff sydd dy fi fan hyn wedi rholio yn barod, sy'n gret, mae fe'n rwydd i chi brynu hwn. Neu gallwch chi brynu blocyn 500 gram a rholio fe'ch hunan. Nawr, dim ond rhoi chydig o wy a llath fan hyn, brwsio'r cyfan. Wedyn, yn amlwg, bydd y clingffilm bant â chi. I ni'n mynd i lapio'r cyfan fan hyn nawr. Nawr eto, ffwrn 200°C sydd eisiau arnoch chi fan hyn. Nwy wech. A mae modd paratoi hwn yn gynnar iawn a rhoi yn yr oergell, chymod, a dim coginio fe'n syth. Ti'n gallu rhewi fo os ydych chi eisiau? A gallech chi rewi wrth gwrs, dim problem o gwbl. Mae hwn yn mynd i fod yn... Mae lot o bobl yn bita lot o gig dros y doli. Gyda hwn yn bryd bach neis, dwi'n wedyn ar y beth. Wel, ti'n iawn, ie. Ti'n neis yn paratoi fe gynt, lle pobl eisiau rhyw ffys o gorau cwcio eto, ond os yna'r rhewgell yn oergell yn barod i fynd. Ie, a rhywbeth sy'n mynd i bwydo lot o bobl, ynddo fe. Just cofiwch tynnu'r clingffilm. Cofiwch tynnu'r clingffilm. Fi ddim yn mynd i roi hwn yn y ffwrn nawr, gan fod fi'n mynd i gymoniau wedyn mwyn i ni bwyta fe, ynddo fe. Ond just dangos yn gyflym fan hyn nawr. Nawr yn amlwg mae'r crwst wedi mynd yn dwym dyn ni fan hyn yn y studio, ond rhoi hwn wedyn ar hambwrdd pobi. A hwnna'n saff fanna. Nawr newch siŵr bod y gwaelod i gyd yn dyn, bod e'n mwyn siŵr bod dim yr llenwad yn cwmpa allan. A hefyd bod ni'n rhoi'r ochre'n dyn hefyd. A na gyd sydd eisiau gwneud wedyn yw brwsio'r cyfan gyda'r wy. A wy di addurno fan hyn gyda'r goeden nadolig a'r ser. Hyd yn oed gallwch chi roi ychydig o gnau neu rhywbeth ffordd na ar ei ben. A mae fe fan hyn wedi cwpla? Mae wedi cwpla, ydy. Faint eisiau nhw'n yn y ffwrn wedyn? Rhyw 40 munud yn y ffwrn, fel o'n i'n gweud 200°C nwy wech. A fel llwch chi weld, mae hwn fan hyn, wy'n mynd i dorri'r sleisen i chi gael gweld y canol. Ond mae un fan hyn, a llwch chi weld y caws gafr. Fyna. Lovely, Catrin. Mae dy fi plat bach fyna i chi falle i flasu. O, na neis. A wedyn, chi'n gwybod, bach o grefi fan hyn. Dros hwnna, mae dy fi tato, ie, gret, diolch. O, eisiau fi gael help ti yn y gig yn aml i fod. Dwi'n bach o greifi'n hyn. A wedyn, ychydig o tato'r host yna fe, a bach o lysiau. A chi'n gwybod, rhywbeth sy'n mynd i fod yn rhwydd i roi i fynd y popeth, ynddo fe, chi'n gwybod, cynno traddodiadol. Felly, ie. Ti torri darn i lasu, do? Ti wedi torri darn. Diolch ti, Catrin. Dim problem, bach o greifi fan ydych chi hefyd. Os ydych chi'n gwneud boeth ydw yna. O, mae flasus. Ydy. A na beth sy'n eisiau, ynddo fe. Lyfli.
Catrin, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr, llawen i chi. Ie, Joiwch. llawen.